S'industria culturali dominanti ci fui nandu prima, no est ca ti negat ca esistit sa limba sarda, non si podit negai ca esistit sa limba e is atras limbas, is atras cuatru limbas de Sardigna, ti dda presentant a manera chi non srebat a nudda, ti dda presentant pratzia, arcaica, chi non srebit po sa contemporaneidadi, non srebit po agatai unu treballu, non si podet espressai totu in limba sarda, comente chi sa gente po mill'annus no apat espressau nudda in sa vida, non non narat, ti dda presentant gasi. Non podet esser dulche custu cantu, ma si regnat sa paghe e s'armonia, comente lu cumprendes finas tue tando t'apo a cantare s'allegria. Un'àtera fortuna chi creo de aer tentu in sa vida mia est bistada custa de aer connotu e de esser diventadu amigu de, deo naro sempre cun una paraula italiana cando faeddo cun sos amigos furisteris chi 'enin a bider Sardia, cun s'aristocratzia de Sardia, cioè cun sos cadderis.